بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Rohingya koumor murubbi hozorat, zedún duniyar maze añárar báiyain ól asó, aziya de asé fura duniyar kuna kuna, beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí fothó ziyán sibi dóijji yián aziya Julair 10 tarík, hán mac, 2024, Jidda ziyán OIC r headquarter asé héçe, zibá de asé World Islamic Conference, OIC r General Secretary loiyóre añárar Director General ARU r Rozauddin sáb, ar dendha hottí bandha hottí tíaiyé de uggúa añárar Mister Forid sáb, Mustafa Forid sáb, ar uggúa óilde Moulana Doktor Abu Siddiq Arman sáb. Toi ei jiníssan onoráre buzáibolla saáidde báiyain ól, añárar decór maze uggúa mesal hoówa. Hóde dhula bodolilé ham óito noó, zailla bodola foribó hoówa. Ehón 2024 or maze añárar manúic Rohingya koum honnúa hoçé asé, keén ódde, hondilla ocántir maze bácer, zoler, furer, añárar Rohingya koum ól. Hattá fura Arofor maze edina bibinno duniyar maze honíkkalla uggúa fursana hál nái, Alla baade. Ehón Rohingya koumolla kanuni hásiyote otoriti hísafe matiliyó uggúa tonzim ARU, zibáre 2011 or maze hodún muhúsen ókkole, añárar koumor murubbi ókkole beci mehénnot goríyore banai. 57 musolman mulúke de asé hítarare rekomendecon goijjé, eksep goríyore baade banai dil de íba ARU. Toi afotor maze ze ARU r maze 25 tonzim, mani añárar munozzama, ar kessú thuta futa de asé ítara dostur kanun loiyóre 2011 or 8 macor maze íba banai dil. Híyar baade 2012 or maze añárar koumor loi jenosaid cúru óiye, Bormar hókumote añárare beca beci zulum goijjé, mogor añáralla, añárattú honó bone banaiya parti no accíl, honó uggúa kuwot no accíl, accíl de ARU. E ARU híba Sure zen girósor umbuzíre hát bar maze hoiyé uá. ARU r de asé Director General sáb morhúm, Alla jonnot nosib gorók, híbare Allaye mogfirot gorók. Híbaye 2013 or maze ARU r de asé ar motto tojdid gorá foribó buli hoiyóre hodún de asé bekar manúic ókkol loi ARU r de asé háit partir maze loi zaiyóre híba ar motto DG óiye. Híyar baade híba dui teram háiye. Iín ziín óiye, onorá zedún manúic gurúfor maze asé otóba fura duniyar maze asé, beggúne hoói fare, ARU bonar maze cúndor gorí boinné, ARU re duniyaye basi loiyé, duniyaye acá diyé, duniyaye de asé ekkán de asé biccác diyé. Mogor ARU r asól zimmadar adde, ARU re sara de manúic ziín asé híine fura Rohingya koumor loiyóre kélaiyóre, Rohingya koumor loi tejarot goríyóre, ARU r asól membor ókkol adde muassisin ókkolore de asé, hénti de asé zendilla Bormaye zen, Bormar fóuje zen, Bormar azadi adde, Bormar asóli maiccore decótti de asé bedohól goijjé, héndilla ARU r yó maze yó bedohól gorí baade Allah jonnosib gorók, tañí duniyattú zaiyóre noiya eggúa DG óiye, íbar nam Rozauddin sáb, ubar cúñço bái. Ehón zibá ARU ma DG onorá dekór, ibá mastor Wakaruddin morhúmor cúñço bái Rozauddin sáb. Ibáye fúde sóuwa manúic, Mokka Córifottí 500 manúic, Bangladecótti uggúa manúic. E sóuwa manúic, iínoré loi uggúa RCC bóli hoi banaiyóre, e ARU ibáre salar. Bos, ibár hamor bútore diyán tinnán ham, Washington DC, OIC, rabeta, e sózon loi mocora gorá, e hammín baade Rohingya koumor honó ham manúic inottí nái. Mor báiyain ól, aziya Rohingya koume eén mosibottor maze Rohingya koumor bútore húnrezi, faáthafáthi, Rohingya koum ókkol Arob maze sijinor maze házar házar mori zargói, Indiya Pakistanor maze mori zargói, Bangladecor maze de asé húnahúni ór, Arkanor bútore mokadde de asé Bormaye bage guru faiye fán goríyore thani thani mari féledde ottór maze yó honókkan Rohingya koumolla bála stop noloiyóre, honókkan musolman mulúkor hañsé doroza nobaijjaiyóre, e tinnán zagar maze tará keén gorédde, bana visit gorédde. Mor báiyain ól, aziya honó honíkkoré criticize goríbolla, honíkkoré de asé elzam dibolla hoóidde noó, mogor e Saudi Arobor 500 manúic, Bangladecor uggúa manúic, Amerikar uggúa manúic, e háñtto manúic iíne 50 musolman, háñttan musolman mulukor dua thíuraiyóre, misá hotá hoiyóre, añára Rohingyar ekkán sók uddá lari nofaré aijjó. Halake taráre hoilé, hoóde añára bicí ham gorír, añáráre OIC ye dhaikké, añáráre rabeta ye dhaikké, añáráre de asé State Department e dhaikké, hoi hoiyóre de asé aziya 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór mula e Rohingya koumor e hálot mazé solér. Halake Rohingya koumor uggúa DG en hoilé, Rohingya koumor hodún ARU r de asé RC r member en hoilé, fura duniyar musolman muluk ókkolor dorozar mazé zaibolla bóliyóre, musolman muluk ókkolor president ar de minister ókkol loiyóre dol óibolla bóliyóre hók asé. No honíkkoré tarár mitingor mazé házir óito der, no tará honó partir mazé asé de ekor háit parti bóli hoiyóre tará zibá kúb goijjé de, hítarar honó manúic ókkolor mitingor mazé anér. Ó mor báiyain ól, endilla gorí 70 lak, 80 lak Rohingyare de e háñtto manúic eine engorí suárar. Onorá mone mone endilla buzíba, añárattí itarálloi honó ducmoni nái. Manúic iín añárar bicí bála taallukat asé de muhábbotor manúic. Mogor itará zodi koumor icúre zodi itará esteglal nogoittó, kúk nogoittó, koumoré loiyóre itará zodi endilla tejarot nogoittó, wallahi, summa wallahi, manúic iínor hélaf añára hotá nohoitám. E aziya haliya 10 tarík 7 mac 2024 or mazé, zettór mazé híba Saudi Arobor dourar mazé aiyér, tarár maccótti añára fúinni. Halake añára ARU r asasi member banaiyé de, ARU r mazé añárar parti asé. Añárar torfótti añára nomoindagi nogoillé yó, mogor añárattí ekkán hók asé. ARU Rohingya koumor namor mazé uiththé de, ARU Rohingya koumor uggúa kudurot. ARU hoóde Rohingya koumor sukór faní fusíbolla, ARU Rohingya koumoré ettefak goríbolla, ARU Rohingya koumor hóbor loibolla uiththé de, añárattí bála gorí zana asé. Zettór mazé manúic iín aiyér de, DG sáb ibá aiyér de fúinne, aññí háñt zon zi manúic, Saudi Arobor fañs zon, Bangladecor ezzon, itaráre forodán forodán telifón goijjí, aññí nize baze telifón goijjí, ó báiyain, añárar onorár Rohingya koumor DG sáb, zibáre musolman muluke de asé mani loiyé, zibár hañsé fottí decór mazé zaibar hók asé, íba zettór Saudi Arobor dourar mazé aiyér, Saudi Arobor hókumot añárar bicí muhúsen, añárar de asé ehsáni ola dec, añáráre becá-becí mukoromát ókkol goijjé Saudi Arobe. Añárar DG sáb loiyóre de beggíne miliyóre Saudi Arabor hañsé añárar koumor ocántir hotágin tulí dóribolla. Ar Saudi Arabor mazé asé de kessú Bormar basár manúic ókkol, alem ulama mastor ókkol loiyóre, DG sábor uggúa boithók goráiyóre, añárar kouminor hálot tinor zanaibólla buliyóre, zettót mazé aññí tarár hañsé telifón goijjí, ítara juab dedde, Moulana sáb, añárar DG sábottí becá-becí ham asé, íbattí cómo nái. Íbattí OIC mazé epointment asé, rabetar mazé epointment asé. Ahárittí dekídde, ar hodún fata de asé, fata dalal ókkol, ARU-r party yó no, member ó no, noiya noiya garí loi loiyóre Taifot beraitó loi zaibolla, bahare Mokka mazé piknik hábaibolla buli toiyar óiye. Lekin afsus, híba Saudi Arab aiccé, ARU mazé híba Director General, Rohingya koumor uggúa rac tac, matár sorbora, híba fazi thaimor mazé, híbar over thaimor mazé Rohingya koumore ekká mataiyóre, ó mor koum ól, mui tuáñralla buli uggúa DG bainnóm, tuáñra de more banaiyó, lekin mui tuáñralla buli ham ín gorómot diya, hamor mazé mottú honó golot solotor né, tuáñrare ekká háziri dibolla aiccóm diya. E hotágan añára hoó bái no fari báiyain ól. Ó mor Rohingya báiyain ól, aziya zibáre 57-tán muluke de asé DG banaiyé, zibáye fottí decór mazé gólibolla viza no lage, zibáye duniyare buzáile añárar hotá fúnibo, híbaye bana háñtto manúic, éçe duwá de asé, endilla de asé, dhákot tití aiyé diya, mani Bormar adde Bangladecór de asé, eé? Hono hófan general tíai fangori tíaiyé diya, e duwá manúic ar 500 manúic loi, háñtto manúic loiyóre fura Rohingya koumore de asé endilla goríyóre borbad diyadde tobair mazé félai báiyain ól. Allar waste báiyain ól, e Rohingya koum ókkol, aziya Rohingya koumottú honó wosila nái. Rohingya koume zedún duniyar mazé ham gorér, iín honó legal ham noó báiyain ól. Ham óiye de, duniyaye accept goijjé de, duniyaye mani loiyé de, ARU adde DG ibáre. Mogor DG ibáye, e DG-r fúañti háñt zon ziín manúic asé, aññí onoráre fañsó zonor nam hoiyúm, mogor dui zonor fotó onorár muúntu diyí. Itarár solahiyot ki? Itará koumolla ki goijjé? Itarár faáthir nam ki nam? Itará aziya fura Rohingya koumore, 70 lak, 80 lak Rohingya koumore endilla gorí suoraiyóre maincór muúntu nuaiyé manúic iín. Onorá Saudi Arobot bibinno zagar maze Rohingya koumor honó ijtimai hamor maze, honó boirat cóbar maze, mela cóbar maze manúic iín deikkó né? Ítara nuaiyé. Kiyólla? Ítara dhoóñr ekkán hosúri gorédde, kraim gorédde Rohingya koumoré loi, hétolla Rohingya koumor muúntu nuaiyé dé báiyain ól. Hétolla aññí Rohingya koumoré hoiyúm, ó báiyain ól, Allah Rabbil Alaminor hañsé onorá hát tuli dua mago. Allah taalaye endilla hodún Rohingya koumoré, e háñtto manúice añárar DG sáfore zendilla háijak goríyoré, ARU-re háijak goríyoré Rohingya koumor honókkán koósor maze, honó mamelar maze át dibolla noder. Héndilla hoda hamolla bóliyoré añára onorattí de asé fokót ki asé dé hoi faróne? Allar hañsé dua goríbar bóliyoré, dua goríbolla ekkán hók asé dé. Aziya hotá iín aññí hoóidde, honíkkottú zodi hotá iínor modé cúba táke, aññí onoráre buzái dibolla toiyar así. ARU zibá 25 fathi banaiyé dé asé, manúic asé. Iín ó Saudi Arobor modé asé, fura duniyar modé asé. ARU-r asóli dostur zibá 2011-r modé banaiyé, ARU ki ki goríbo dé? ARU-r zoriya Rohingya koumor ki ham óibo dé? ARU honté honté thiañ faibo dé? Iín beggúnoré eddáke rakíyoré 2013-r zibá diba de asé tará kuk goijjá ARU asé, híba loiyoré tará hodún noiya hodún manúic banaiyóre, ARU loiyóre fura duniyar modé duñra-duñri gorér. Ó mor Rohingya ókkol, mor báiyain ól, onorátte ziyán solaiyot asé, onorá ze ham loiyóre Rohingya koumoré basaibólla soór, foóila cúrur maze, foóila Bormá adde Mogoré etesab goríbar age, Bormar zalem adde militari etesab goríbar age, onorá ARU-r adde, ARU-r kúb goijjé de iínoré zodi etesab gorí nofaró, Ítarar hañsé zodi onora zodi honókkan ehtesab gorí nofaillé, e Rohingya koumor honó mosola duniyaiye átot noloi nofaribó. Kiyólla ítara duniyaré buzdi raikké. Zendilla Bormá edde militeri fura duniyaré de asé, ekkán de asé, misá hotá diyóre Rohingyare zulum gorér, ítaraiyó OIC edde duniyar musolman muluk ókkolore, e Rohingyar party edde Rohingyar kousor mutallek endilla misá hotá hoi hoi, fotó mari mariyóre de asé, finní hái háiyóre Rohingya koumore dóngco gorér. Allah Rabbil Alamine din uán bicí dure no. Zedin Allar hañsé za foribó, zedin Allar hañsé hísab diya foribó, zendilla yar agor gín giyé goi. Hétolla añí Rohingya koumore yián buzáibolla sair báiyain ól. Añí onoráre e hotán hoitó saidde, manúic íine zodi Rohingya koumor mosola hátolla de bálailla duñrar hoilé, taráre Rohingya koumor muúntu aiyóre yiánor juab diyé goittó hoó. Rohingya koume deké fán taráre press conference goittó hoó. Rohingya koume deké fán tará YouTube channel or mazé boyan dito hoó. Lekin honíkkiye Rohingyar uggúa kuar mazé faní háibottá zaibolla toiyar nái. Rohingyar honó melat zaibolla toiyar nái. Hétolla báiyain ókkol, Allah Rabbil Alaminottú dua mago, endilla háyen adde, endilla koumor de asé, conspiracy goróiya ókkole Rohingyare tobá gorí de, enti keéngori basai fari buli yóre báiyain ól, añí hotágin hoiyé de fokot koum adde millotor hátere. Wallahil azim, añár honó moksód nái. Añí yó ARU banaiyí de cúrur lóti así, ehóno así, kintu zetará ARU mazé bála gorí yóre koumor issue-re deal gorí faribó, koumor hókore mani loibó, koumor sukór faní fusibó, hítarare de asé Bormar mazé de, ARU mazé dhaki zaito no der. Zendilla Borma, añí ahér ekkán hotá hoiyúm, Borma yián azad óiye de, Borma de asé azadi faiyé de 1948 or mazé. Bormar azadir mazé becá becí bála usul kanun ókkol, dostur ókkol accíl. Bormar asóli kanunor mazé fura Bormar mazé asé de Rohingya lóti loiyóre beggín de asé asóli bacinda accíl. Bormare 1962 mazé, 1962 mazé Bormar military-ye kuk goríyore de asé, Bormare de asé dorbodor gorí felaiyóre. Aziya Bormar adde Rohingyar halot endilla óiye. Héndilla same ARU hoó de íba banaibar cómot de usul dostur loiyóre banail de Rohingya koumor sukór faní fusibolla. E ARU diyó 2013 mazé kuk goríyore de asé aziya Rohingyar koumor halot endilla halotor mazé foóñsai di felaiyé de hone? E manúic háñt zon adde DG sáb íbaye. Allar waste báiyain ól, Allar waste. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Borma adde Mogore hesab goríbar age, ARU r DG adde manúic ínore muhaseba goríbolla buli toiyar ói zagói, Allahu Akbar. Manúic ínore muhaseba no goille, Rohingya koumor mosola honni hól no óibo. Añí onoráre buzái faijjí, honni zodi buzái no faijjí de kile báiyain ókkol, añí zodi golot hoiyí de óile onorá de asé sóiyi gorí diba. Añí sóiyi hoiyí de kile añár hotá mozin amol goríba. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله.